lang. Ay mong kwando. Okay, ha? Sunod na eh. Uli na ko. Mag. Kanta. Baliktad. Baboy. Ha? Sa birthday. Oy! Sabi ko. Hindi po. Salamat. Maglakaw man ko. Pagdili na ko kwarta. Dili, Palit na pang lipay-lipay. Dili ba, ipalit na lang. Dili na lang guro, magpalit na eh. Mag ano lang ko niya. Ay, pagbalik na ko. Ipalit na lang na to guro. Ilang. Sabi tapin. Kung ano.